Maong iya pananganod sa sikayo namin kakaaro wadyagod sa may pansitan na sikat mo jad kalasyaw sa ngaran tuyang pansitan may restaurant 50 arara may abidlaklan unaan manlulutok na pansit may 4 hours tan may ranat si kararaya so taluran manadlakoy pansit jad bali na kalasyaw natan sa inakar ko jamatay tagabay kong tawayan so pansit da jad restaurant 50 agi nakaryulayaan ko no sikira taga kalasyaw tan asing garniran balbala yawa so ja kayo mamerienda ni bubukor ko mamangan tagabay kong uputan tanay so pansit talagang masamit so pansit na yung pati panangang kway talagang diri-diritso andila usulan gabay kutan gabay ko'y man eksperimento kargang ko'y chili oil sa pansit kasi ang tamlaya sa to pansit pero karga mo may chili oil tapiano nagasang tapiano manasusot so panangan ay manasusot ato medyo bali-bali man subo na pansit talagang magangganukan nasumpalya mamangan no talagang atay kakanan mo't agasangan nanto ay yan sayan panangan ko'y pansit talagang diri-diri so isubo ang gaano pabilan nyo ang ni 1+1 talagang agkutan ubatan sa inunutan ko paano ko lan uputan so sayang pansit ya sa kay bandihado gabagabay kuya kasi pansit dadya talagang samsamitan ko so panangan ko ang gaano antoy oras ya kasumpal ko pero ang gapumalay sa kay oras mga kinlabat iraratan mga minuto malabat so naupot ko sayan panangan ko ta siyempre mapres sa kapanangan andila masyadong gagatan na nyo patan antayo sa pansit ya lako dadyan ang kakapiga wala may dakula toppings to no antor may gabay mo ya pailo to patapuan mo na arara may paborito masira singata na ino gabay mo patapuay dakula fishbowl o gabay mo ilao kay karni manok aki bali-balitan wala mo ni so ilalog data na may toppings sa pansit kasi no dakala karni to at tapo tanda kala Ricardo ton pising agaylay masamsamit yan ang lengan tan masamsamit akana nawa unya nintan ni uputan kula singa agkula gabay sumay kara ano sa inyo aglabat abantayan tan nasumpal ko siya so panangan unya so panangan ko'y pansit subo agla subo antayo singak no nablo sa piriso kundare totoo ta kasi pero antayo mas alabas ni so panangan daray sundalo ta siyempre no gera wala rad gera at mamangaira talagang andila gatan ta siyempre nasabihan lari kalaban untan so panangan may akan mulakan subum lay subo ang gad nayari mo gat mo no nayari mong gagatan basta isubum lang tampo tapi ano naupo la sambutan sa inunod mo may naupot mo so kakanan mo pian aga na pirdi pian napusul ka lante antayo kakaaro no mismon si kaso ng luto na pansit ngali ko no agmutawa yan mandare aroma kusinero katon sa ginawag piano talagang naupot ko aliwan siyak sunan luto katon inaano sang kulay limbad tanay at sa tay restaurant 50 paano to kasi walay ang ilibre at sa ta na panangan mi katon misal salamat kami at sa ta na ang ilibre tuwa may babagada jakla apruebaan ya talagang no in libre na ka talagang masamsamit so panangan mo ta siyempre ang gapo isang kanunod mo ya bayaran mo bahala la siyempre so may panangan mo talagang isubo hanggat paano to kasi ang gapo so gastos mo katon agmusang kanunod sa ibayar mo ta siyempre walay ang ilibrid sika anto ni anapon mo katon walay mangilibrid si kayo alisto kayo natan naksulakla katon untan inom na danom ta medyo apa utakla si katutan medyo agkula na upo laya so pansit nita na inilang ko lang na chili oil pampagana kuang kunan kasumpal ko iminom na danom talagang uputin ko la sirin